Oˇ, laˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ lawˬ. Faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pui hk'aw k'oꞈ e-oˬ leh, ngaˬ kanˇ biˇ e kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ k'oꞈ e mehˍ le. Yaꞈ nyi-oˬ, pa ni k'o shehˆ hkeh g'a mehˍ le, 1 kiˇ lo hk'e teˇ hkeh leh awˬ, laꞈ taw k'aw hui nyiˇ hkeh leh awˬ, pa taˍ hpeh teˇ g'a ve, pa taˍ hpeh teˇ nyiˇ chi hkeh hpaˆ g'a le. Laꞈ k'aw k'aw laꞈ taw k'aw hui ve, aˬ ma te caˇ tuˬ naˉ sheˍ-oˬ le. Chi mehˍ le. Laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi maˍ laˇ mehˍ. Pa ni awˇ hkeh la mehˍ le, awˇ hkeh. A lo, chi mehˍ le, nyi sheˍ chi. Pa ni awˇ hkeh leh awˬ pa taˍ hpeh teˇ chi nyiˇ chi hkeh hk'e g'a ve. Nyi sheˍ le. Awˬ bon awˬ nyi le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ laˇ leh ngaˬ nyi laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ kehˉ leh awˬ bon awˬ nyi. Yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ laˬ ve le. Hk'a caweh lehˬ g'a law le. Caˇ law dawˬ law e g'a law, awˬ bon awˬ meh le. Yaꞈ gaˇ ve g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ. Chi ma teˇ yoˬ. Saˍ laꞈ ca hkaˇ hpu g'aˇ hk'awꞈ k'oꞈ e shaˍ.